Nous avons fermé la porte à clé, puis nous avons descendu les 3 étages de l'escalier branlant de cet appartement du 9e arrondissement de Paris, juste à côté de la place Pigalle. Il était un peu moche cet appartement, mais je l'aimais bien. Le proprio prétendait qu'Aznavour y avait habité dans sa jeunesse, et j'aimais imaginer qu'il y avait écrit la bohème. Un salon, une chambre, et une toute petite pièce où trônait ton lit-cage de bébé. Ta chambre, mon amour. Comme tu étais jolie, ma fille. Ma toute petite fille, avec ses yeux grands comme des soucoupes, ses grosses joues bien rondes et son éternel petit filet de salive au coin de la bouche. Et ton sourire, ton putain de sourire quand je rentrais du boulot et que tu trottinais à 4 pattes pour m'accueillir. Heureusement que tu étais là pour me sourire, parce que côté maternel, c'était franchement la tronche. Bordel. L'enfer qu'on a vécu, ta mère et moi, pendant 1 an dans cet appartement. C'était pas la fête. Et pourtant, on s'était aimés, ta mère et moi, tu sais. Elle avait été une super nana et je pense que j'étais pas trop pourri comme mec non plus. Et puis ta naissance a marqué la fin de tout ça. Peur de la paternité pour moi, baby blues pour elle. Maladresse, incompréhension, rancune et exaspération. Et ma bite sous le bras pendant des mois. Alors évidemment, les conneries, ça a abouti à cette putain de sale journée où nous avons descendu l'escalier tous les 3. Dans la rue, ta maman et toi, vous êtes partis dans un sens, et moi je suis resté comme un con sur le trottoir avec des larmes plein les yeux et l'impression de perdre ma fille. Tu sais, mon amour, j'ai quand même vécu quelques merdes dans ma vie, mais si on me demande quel a été le pire moment de mon existence, je pense à cette journée sans hésiter. Saloperie de rue de Navarin, où nos destins ont failli se séparer. Tu sais, je suis repassé plusieurs fois devant cette rue. Je n'ai jamais voulu la reprendre. Je hais cette rue. Et puis, heureusement, comme toujours dans ma vie, j'ai réussi à rebondir. Tu sais, mon cœur, les gens disent de ton père qu'il est un roc. Et ils me font marrer. Je suis pas du tout un roc. Je suis beaucoup plus une balle de caoutchouc. Les coups, je les prends pleine gueule et ils me font bien mal. Mais je les absorbe et jusqu'à maintenant, j'ai toujours rebondi. Bon, le caoutchouc, ça vieillit, tu sais, et ça perd de son élasticité. Il y a bien un jour où je vais m'écraser au sol comme une grosse crêpe. Mais on n'en est pas encore là, et puis... that's only rock'n'roll, babe. Ce putain de jour, c'est aussi le jour où je suis devenu maman. Bah ouais, tu avais 18 mois et c'était encore plus l'époque de changer tes couches et de te préparer des purées que celle de t'apprendre à jouer au foot. Ça tombait bien, j'ai toujours détesté le foot. Alors tous les week-ends, sans exception, je suis devenu un pamant, mi-papa, mi-maman. Tout ce qu'une mère fait avec son enfant, je l'ai fait avec toi. À part te donner le sein, bien sûr. Je t'ai biberonné, torché, changé, lavé, coiffé, brossé. Et Dieu sait que t'aimais pas ça avec ta tignasse épaisse et tes anglaises naturelles qui faisaient de si jolis nœuds. Je t'ai bercé, soigné, câliné, promené. Bref, je t'ai aimé, ma fille. Et tu me l'as bien rendu. De tes 18 mois à tes 10 ans, il n'y a pas un soir où je ne t'ai pas téléphoné. J'avais tellement peur que tu m'oublies. Tellement peur de devenir un de ces papas du week-end, puis papa vacances, puis papa à Noël 1 année sur 2, puis papa oublié. Tu sais, ma fille, ça a été un tel bonheur d'être ton papa que je n'ai aucun mérite à ça. Comme je les plains, ces pères qui loupent tout ça. Ils ne savent pas de quoi ils se privent. Contrairement à eux aussi, j'ai eu la chance que ta mère ne tente jamais de nous séparer. Elle est sacrément chiante, ta daronne, mais c'est fondamentalement quelqu'un de bien et d'aimant. Voilà, ma fille, ces quelques mots écrits pour toi à l'occasion de cette fête des mères que je revendique un peu aussi. Et n'oublie pas, mon amour, quoi qu'il nous arrive dans la vie, aussi douloureux et compliqué que ce soit, the show must go on.